Estyn yn sôn am 20 mlynedd, mae yn amser maith, a dyw hynna ddim yn dod ar ei ben ei hun fel ni'n dweud yn Gymraeg. Mae'n nodiadau manwl dy fi ydi, ac oedd yn adeg tan y galle fel ydy angen hynny arnaid. Dwi'n gweithio ar y sail wrth edrych o gwmpas y stafell yma, fod y rhan fwy ohonyn ni sydd wedi casglu yn hyd heddi eisoes wedi cael ein derbwyllo y dylai Cymru fod yn wlad annibynnol. Falle hwnna un y ddau heb, erbyn diwedd y gyfarfod, bydd popeth yn iawn. Ond, wrth edrych o gwmpas, dwi'n credu bod hi'n iawn. Ond, dwi ddim yn dilyn o hynny bod ni gyd yn deall ystyr annibyniaeth yn yr un modd. Mae yna sawl ystyr gwahanol i'r gair annibyniaeth. I rai, mae'r ddadl fod Cymru yn genedl, bod gan bob cenedl hawl i annibyniaeth, ac y dylen ni felly gweithredu'r hawl yna, yn ddadl sydd ddim eisiau dweud mwy na ni. Ond dyw hynny ddim yn ddigon i'r rhan fwyaf o'n cyd Gymru. Ac bod yn onest, dyw ddim yn ddigon i fi, chwaith. Does dim byd automatig am gael yr hawl bod yn rhaid gweithredu'r hawl yna. I ni wedi dod yn hell yn barod, wrth gwrs, pan o'n i'n blentyn bach, yn y blynyddoedd yn fuan ar ôl yr ail ryfel byd, go bryn y byddai'r rhan fwy o bobl sy'n byw yn y gornel yma o Ewrop, hyd yn oed wedi derbyn bod Cymru yn genedl. Pryden oedd y genedl pryd ni, Pryden oedd yr hunaniaeth oedd pobl yn teimlo. Ond erbyn hyn, mae'r ddadl honno wedi hennill. Mae rhan fwy o bobl yng Nghymru yn derbyn mae cenedl ydyn ni. A pan dwi'n clywed pobl yn dweud bod angen adeiladu'r genedl, dwi ddim eisiau dweud bod hwnna ddim yn waith o bwys. Dwi ddim yn gwaith dibwys o gwbl, mae'n peth bwysig i hyn. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn ceisio i ddal i frwydro dros rhywbeth sydd wedi hennill. Mae rhaid ni symud ymlaen o'r pwynt yna erbyn hyn. Hyd yn oed y rhai sydd yn gwrthwynebu annibyniaeth yn derbyn erbyn hyn. Mae cenedl ydy Cymru, a bod gyda ni hawliau fel cenedl. Dwi'n gwybod o'r rhai am ddiffinio cenedligrwydd mewn ffordd exclusif hefyd. Ond nid yna ddiffiniad, nid yna brofiad y rhan fwyaf o'r cyd Gymru. Ac os nad ydyn nhw ddim yn gweld dim byd o'i le gyda bod yn Gymro ac yn Brydeinio, pwy ydyn ni i ddweud wrthyn nhw mae bod yn rhaid iddyn nhw wneud dewis. Mae dim ond un cenedl i chi'n gallu bod yn aelod ohonyn nhw. Mae'n allweddol ein bod ni'n cychwyn yn y lle mae cyd Gymru yn cychwyn. Nid yn y lle yr hoffau llawer ohonan ni fod. Rydyn ni wedi ennill y ddadl bod Cymru'n genedl, a dwi ddim yn credu bod yna lawer sydd am ddadle nad oes gan pob cenedl hawl i annibyniaeth. Y ddadl sydd i'w hennill o hyd yw'r ddadl y dylen ni weithredu yr hawl i fod yn wlad annibynnol. Oherwydd, yn y bôn, mae'r hawl i fod yn annibynnol yn cynnwys yr hawl i beidio fod yn annibynnol. Pobl Cymru sy'n gwneud y ddewis rhwng y ddau beth yna. The simplistic argument that Wales is a nation and therefore Wales should be independent isn't enough for most people. And to be honest, it's never been enough for me. There are as many different interpretations of what it is to be Welsh as there are Welsh people. And history tells us that whatever nationality is, it's something fluid and changing, rather than something fixed and permanent. Some try to deny that it's possible to be part of two overlapping nationalities. Yet that's the everyday experience of most of our fellow Welsh people out there, that it is possible to be that. I've spent a lot of time over the years trying to define nationality in a way which satisfies my own pedantic need for certainty. But the only certainty that I've ever been able to come up with is that nationality is, in its very essence, something subjective rather than objective. It's something which each of us defines for ourselves, not something which anyone else can define for us. And yet, all of those different definitions and interpretations, all of those subjective emotions, pride, fear, doubt even at times, just to name a few, somehow end up being expressed in a collective fashion which we all recognise as making us part of the nation of Wales, whatever that is. Wales, the nation, exists because we collectively will it to be so. But here's the thing, precisely because that which seems to be so collective is based on something which is so individual at root,
The consequences of that identification with the ancient nation of Wales cannot be predetermined for any one of us by any other of us. The link between that identification as members of a nation and the desire to see that nation taking responsibility for its own future is nowhere near as automatic as some of us might like. If the mantra Wales is, therefore Wales must be independent, doesn't convince me as being adequate, then why should it convince anyone else? We need better, more comprehensive arguments than that. Perhaps that's partly my fault, perhaps I'm just an unconventional nationalist. But I don't think so. I need more reason than the mere fact of Wales being a nation, and if I need it, why wouldn't others also need it? For some, the extra that they need is all about economics. Would we be better off independent or not? That's a superficially extremely simple question. And it's a lot easier to ask than it is to answer. Because it doesn't have one simple answer either. Because the answer to the question really isn't about the fact of independence itself. It's how we use it and what we do with it. I can envisage a scenario in which an independent Wales succeeds in setting its own path, harnessing the ability and energy of its people to move forward and becomes a more equal and wealthier society. I can also envisage an independent Wales in which a lack of imagination and an inability to see or seize an alternative future leads to a dreary continuation of what is, with a growing internal inequality as wealth is sucked into the southeastern corner, mirroring all the problems of the UK itself. But you know what? I can envisage a future for Wales inside the UK in which either of those scenarios comes to pass as well. The first outcome is not quite heaven, and the second is not quite hell. But the difference between the two isn't whether we're independent or not. It's about how we harness the talents and abilities of our people. Independence for me is not an aim or objective. It's a tool to achieve something much greater than that. The question is not whether either future is possible with independence or not, it's about probabilities. Is it more likely or less likely that taking the responsibility for ourselves will produce the better outcome? Is it more likely or less likely that the people here in Wales will have the biggest incentive to bring about that better future? I think the answer to those questions, both of them, is pretty obvious, but they do depend on seeing independence as a tool, not an end. I can remember the look of surprise on the faces of one or two members of Plaid's National Executive a few years ago when I responded to a description of independence as a long-term ultimate aspiration by saying that actually it was just the first step. It's a perspective which perhaps explains why I am rather less patient with the progress that we're making than those who see it as nothing more than a distant aspiration. Hyd yn oed wrth dderbyn y ffaith bod yna bryderon economaidd gan rai bobl, dydy'r ddadl economaidd yn y digon chwaith. Yn sicr, dwi'n credu bod yna resymeg clir yn dweud i bod hi'n fwy tebyg y byddwn ni'n creu dyfodol well i'n hunan nag yw hi y byddai rhywun arall yn creu'r dyfodol yna i ni. Des i, ond mae yna fwy i fywyd na economaidd. Des i'n genedlaetholwr yn gynnar yn y 70au, ac oedd yna nifer o ffactorau'n arwain at hynny. Sylweddoli pa mor bregus yw'r ddynoliaeth a'r byd yr ydyn ni'n byw arno, oedd un o'r rhain, a'r ffordd y mae'r adnoddau cyfyngedig yn cael ei rhannu yn anheg ar draws y byd. Ffactor arall oedd yr rhyfel yn Vietnam, lle weles i wlad nerthus, gwlad fawr, gwlad gyfoethog yn defnyddio i holl rym a'i holl gyfoeth yn erbyn pobl dlawd a gwan. Gweld sut mae cyfalafiaeth fyd-eang yn llwyddo i ddinistrio diwylliannau a gwahaniaethau lleol mwyn creu un diwylliant byd-eang I lles nhw, nid lles pobloedd y byd. Mae'r systemau a'r strwythurau yr ydyn ni y ddynoliaeth wedi creu, wedi hadeiladu yn rhai pell ac ampersonol i'r rhan fwyaf o bobl. Maen nhw'n rai a mae disgwyl I ni blygu o'i blaen. Yn y byd sydd ohoni, trech arglwydd na glad yw'r rheol arferol, a nid ffordd arall rhywun. Ond mae yna llunyn cyffredinol rhwng y ffactorau o'n I wedi rhestru, ac mae hynny'n ymwneud â lle mae grym yn byw yn y byd yma. Mae grym
yn nwylo lleiafrif bach, nid yn nwylo bobl. Mae nhw am i ni gredu bod rhoi croes yn erbyn enw bob 5 mlynedd yn golygu taw ni sydd ar grym ar ddiwedd y dydd. Ond dyw hynny ddim yn wir. Nid gweithredu grym yw pleidleisio, ond ildio grym i rywun arall. Dwi am i'r bobl ar ennill grym. I mi mae hunan lywodraeth, hunan reolaeth, y term yr oeddwn ni'n arfer i carddel, wastad wedi bod yn rhywbeth llawer ehangach nac adeiladu gwladwriaeth arall yma yng Nghymru sy'n debyg i'r gwladwriaethau eraill sydd yn bodoli yn y byd eisoes. Mae hunan reolaeth yn rhywbeth i'r bobl, nid i'r gwleidyddion. Mae gormod yn gweld datganoli neu hyd yn oed annibyniaeth yn fater o drosglwyddo grym o un set o gwleidyddion yn Llundain i set arall o gwleidyddion yn Caerdydd. Dwi'n ei weld yn fod o greu math arall newydd o ddemocratiaeth yma yn Nghymru. Math o ddemocratiaeth sydd ond yn bosibl mewn uned llawer llai na maint y gwladwriaethau sydd eisoes yn bodoli. Mae Cymru'n genedl ddigon bach i ni gyd fod yn rhan ohoni mewn ffordd llawer mwy uniongyrchol. Mae annibyniaeth yn mater o ddod o grym yn ôl i ni, bob un ohono ni. Dyna beth yw cymryd cyfrifoldeb o ddifri am adeiladu ein dyfodol ein hunan yma yn Cymru. So independence for me is not the end of a road which leads to the creation of another state like all the other ones that currently exist. It's merely the beginning of a road to building a different type of society. A society owned and shaped by the people, not by those who would govern us. And I hope that those of us who see it just at the beginning can be excused our impatience with those who see it as an ultimate aim sometime in the dim and distant future, which can be delayed whenever there are more pressing electoral considerations. And that question about electoral considerations brings me to my final point. One of the hugely encouraging things about what I see happening in both Scotland and Catalonia is the way in which the formal party politicians are increasingly losing control of the wider movement for change. They can ride it to some extent, but they can no longer drive it. The movement for independence has moved beyond the confines of parliamentary or electoral activity and is being claimed by the people. Perhaps the politicians will try and regain that control, but I hope that the people won't let them. We need to do the same thing here in Wales. We need to stop depending on a narrow electoral movement for Welsh independence and start building a less compromising movement across and outside the political parties. The future should be ours, not theirs. But it will only be ours if we will it to be so.